lea Ia. O le vaiaso e. Atonu o le vaiaso. Malo le taupati i si o tatou atunuu, malo le galulue, malo le malaga. Tau mai foi le savaliga i lenei taeao fou, viia le alofa o le Atua, ia, ua sopo mai lo outou soifua ma so ma ola vaivai i lenei foi aso fou. Faaopoopo i aso e tele o lo outou soifua ma so ma ola vaivai, ia, a o se avanoa e faatino ai ia le valaauina ma le faaaogaina mai le Atua. Atonu ua manuia le ala mai o loulou le tau i nei tatou ofisa tutotonu, toulu le timu. E le malosi. Taeao lava lea e toulu lava le le timu. Ia ae tilotilo atu i luga Kavika, e le foliga e iloa se la o lenei aso i nei i le talafatai o Apia. Ia ae faatalofa atu, malo le alafai mai i fanuga lelei o lenei taeao fou. Ia, o lea ua uma ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao. Ia, e pei ona saunia e le Susuga i le Alii Aoao Fagalilo Vaelua Lomatusi, o le Susuga i le Aoao Fesoasoani ma le EFKS i Sataua i Savaii. Ia tapenaina, ia, o le tatou taulaga faafetai i le Atua ua taitaiina mai le soifua ma le ola i le taeao fou. O le manatu e auau i ai mafaufauga o le Susuga i le tatou tofi i lenei taeao, o le tau ma le mea e tupu ai. Ia, lea foi tatou te oo mai lava, afai lava e oo mai mea e tatau ona tupu, e ala foi ona tupu mea, ia o le luiina, ia, po o le tapenaina o i tatou, ia, aua lo tatou ola faatuatua. Afai lava o le finagalo o le Atua e tupu, ia, ou te lagona lava e tatau ona tupu. Ae a leai ni tupu, e le o se mea e afaina ai tatou, ia, o se mea mo le agai i luma. O le mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele i le Susuga i le Tofi, Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia faapea le Ekalesia i Sataua i Savaii. Ia, aua o la e faamalolo le Susuga i le Faifeau. Ia, o le Susuga lea i le Aoao Fesoasoani lea ua fai mo tatou ositaulaga i lenei taeao. Ia, manuia tele ia feagai ai foi ma tofi ma tiute, le gata i totonu o aiga, ia totonu o le nuu, ia, ae faapea foi ia le auaunaga i totonu o lana Ekalesia e ala i le tofi Aoao Fesoasoani. Faafetai Tavita, manaia le faamanatu a le Susuga i le Tofi i lenei taeao. Sao ai le upu palagi foi lele. Timing, timing is everything. Samoa, taua le taimi. Taimi. O le taimi e taimi e fetaui lelei ma le taimi o le Atua. Sou manatu i ai e lona uiga e taua le manatunatu loloto. Aua ne i vave, aua ne i tuai. O le faafitauli tele lena ia tatou e impatient tele tatou. E manao e na ona tupu lava tupu loa. Ia, ae a tatou tuu lava i le taimi a le Atua, e sau foi lava matua sao lelei le mea. Ia, aua a tupu i tatou taimi, ia, e i ai lava lona faaletonu, pe i ai foi se faalua o se fesasi. E i ai le faamanatu a Susuga ia Pule. O le lui lena o le feau nei taeao. O le iloa o le taimi. Ia. Aua e leai se isi e iloa le taimi a le Atua. Ia, o le faatinoga a le tagata foi lele ma lana faitau ia e mafai ai ona ia mateina le taimi a le Atua. Lea e fai atu ai lau tala foi lea, aua ne i vave, aua ne i tuai. O lona uiga e onosai, ia, ma le faapalepale, ia, aua le faatauanau, aua le finau vale. Manatunatu loloto la le tagata ia i le feau a le tofi i lenei aso, pe faafefea ona e faitauina le taimi a le Atua. O lau faalogologo lena i le feau a le tofi, atonu foi e taua, ae faafetai tele e toe faafetai atu i le tatou tofi ma le feau ua tuamatauina ai tatou. Pe mafai ona faitau e le tagata le taimi o le Atua. A mafai ona faapena, lona uiga e tua i le manuia lava mea uma. Ia, aua e le vave e le lemu, e le keleai foi. Ia, ae tuu atu lava ma... Na fesootai lou mafaufau i le tofa ma le moe foi lele faatamalii ma le faatulafale lea e i ai le aganuu Samoa. Tofa mamao, ia ma le moe, tofa a le tamalii ma le moe a le tulafale. Sao lelei. E sao au nei te ua sese Sao lelei lava le mea lena. So o se faafitauli lava, o le mea pito sili ona taua le taimi. Ua i ai isi faafitauli e vave na taumafai le tagata ia pei o le mea foi lea e leaga le gaumata o le laau ae. A o le mea pito sili lea ona taua ia lea na saunoa o le taimi. E o le taimi foi na ke heal inga se. E le i ai tupu na toeaina na alu alu lava se mataupu a ua le mafai ona moe le toa. Tuu i ai se isi taimi e toe Mafaufau atili e. A o le taua ia, aua o le afioga ia Tupua na e fai lana tusiga i le mea lena o le moe ma le tofa. Moe ma le tofa. E fai mai ai o le moe o le tilotilo i lalo, a o le tofa o le tilotilo i luma. Manaia. Lona uiga e matua mafaufau loloto lava, o le faitauga le mea, po o fea la e taamilo mai ai. E le, ia a fua atu foi i le tatou aganuu ma le faa-Samoa, ia e le fou nei mea. O meaalofa ia na faitau e nai tatou matua, ia lea foi e faasolosolo mai lava tatou vaitau. Ae manaia feau a le tofi i lenei aso. Ai pe te mafai ona e faitaua le taimi o le Atua i lenei aso. Ia, o se matua manaia le feau i lenei taeao e tatou te mafaufau ai foi. A ua pasi foi le taimi, ia e le mafai ona e toe alu e toe aumai le mea lea e tatau lava ona. Ia, o le olaga ia o tatou e tatau ona faa-order uma mea uma. Ia faatulaga lelei, aua le alu, vaeatu le faafofoga le faapusalalau foi lea, o le mea ua sau i lea taimi, o le taimi lena e, leai, e tatau foi ona faatulaga lelei ia tatou taimi, aua e leai se eseesega o le mea lea o le taimi ma le mea o le ipuvai ua masaa. E le mafai ona toe, afai o le mea lea ua tatau ona tupu i le taimi lea, ia ua tatau foi ona tupu i le taimi lea. Afai pei o le taimi lea ua tatau ona e ala ai i luga e, e te sauni e te sau i le aoga, ia pe te sau foi e te faigaluega, ia o le taimi foi lena e, ua leaga e tuu atu loa i tua, ia e i ai lava faafitauli e fetaiai ma oe. Ia aemaise lava le ituaiga mea lea o le, o le ala ifo la ua tuai le taimi e tatau ai ona sau i le galuega, ia vaai loa le sau o le taavale i luga o le, luga o le auala. Sese le taimi alu. Ua sese le taimi alu. Ia a foi na sese le taimi alu, ua faamaumau le taimi i nisi mea e le tatau ona. Malo. Faatalofa i tufale o le Ekalesia, tama o le Ekalesia mo outou faletua, le aufaigaluega totofi a le Atua, ia so o se fatafaitaulaga. Faatalofa foi i le nofo a Ekalesia Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa i faauluuluga o Ekalesia eseese, e le gata i lea a o le aufaigaluega totofi, ia so o se Ekalesia, ia, o lo o fitaituga i le talalelei a le Alii, Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa ma le auaunaga a le tatou EFKS TV, o le televise a lou aiga, i le alafai mai i lenei taeao fou. Malo fai tatalo, ia lea foi ua tatou ala mai i lenei taeao fou. Atonu ua maua se malosi faafouina mai malologa o le po anapo, ia, aua foi feau ma tiute o lenei aso. Ia, faatalofa foi nai a tatou matua penisione, malolo manumalo, e ua mapu foi i le galuega. O le aso ananafi pule lea sa faamavae atu ai i le susuga i le toeaina malolo, penisione malolo, le susuga ia Popo Sua. Ia, o se tasi foi o tama o lo o tuu mai lona tauau i le lagolagoina o le tatou polokalame lea o le sulaulapa, ia ma lana instant sa o le koko Samoa. Koko Samoa, ia, o lea ua faamavae atu ai ananafi, ia, e toe avatu ai pea ia faamafanafanaga le tatou polokalame i le faletua ia Epenesa, ia ma le fanau, ia faapea foi aiga, ia ona o le valaau paia a le Atua i le susuga i le toeaina penisione malolo. Ia, e faatalofa foi i nai o tatou matua matutua, tama ma tina matutua, e le gata i totonu o tatou aiga, ia ae faapea le maota lea i Mapuifagalele, ia ma le maota foi lea i le motu tele i Salafai. Faamalo le soifua manuia. Ai, faatalofa i le itufale o le Malo, i le Ao o le Malo ma le Sui Ao, faletua, ia faapea foi le Fonousu a le atunuu, Fono Faitulafono a le Malo o Samoa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou Sui, faatalofa atu. Ia, faatalofa i le Kapeneta, afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Ia, faatalofa foi i le Itu Agai, Taitai ma sui usufono. Ia, le gata i lea, ia o le lio o le afioga i sui usufono, itumalo taitasi, ia le gata foi i lea, o tina, ia, o le Fonousu a le atunuu, o le Fono Aoao Faitulafono a le Malo o Samoa. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le tapenaga foi i lenei taeao fou. Faatalofa i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo. Malo lava mo galuega, lea foi ua tini mai le ogatotonu o le vaiaso. Ia, malo lava le taupati. Faatalofa i le aufaigaluega uma. Ia, malo lava le galulue, tautua le atunuu, tali le valaau a le Atua. Ia, malo lava le alafai i lenei taeao. O a mea sa sipa ananafi, tau ona toe faasaosao. A faapea na sa foi e fia 8 itula e faigaluega ai i le aso. A faapea na na 5 itula i tua ananafi ae 3 totonu o le ofisa. E tau na faavalu nei. Faavalu nei totonu o le ofisa atoa. Foi lele faapalegi. A faapea na na tuai ananafi. Ia, e tau na usipo nei. Ia foi o le olaga lea tatou te ola ai, Pule, e tau na paleni mea uma. E tai pei o le laulau foi lea ta te saofai ai. A umi le isi vae ae puupuu le isi vae, ia, e le paleni le laulau. E faapena foi le tatou olaga. E pei ona saunoa Pule, a faapea o na tolu le ia totonu o le ofisa ananafi ae 5 le lalolagi, ia, tau faaatoa uma le valu. A o nei, ia nofo lelei tonu. A faapea foi na na vave alu ananafi i le fale. Ia, nofonofo laitiiti nei e toe faapaleni le mea. Na foi vave sau. Vave sau i totonu. Faapaleni. Ia, e faapena. E lelei lava le uma ifo o le vaiaso, ia, la e te alu atu i lau pesilipi, oi, 80 itula faigaluega. Sa faapea o oe e te totogi i le 2 vaiaso. 80 faapea, oh, manaia. Ia, aua a sau nei foi la pe 7 4. E fesiligia, E le o alu le fesili. Sau nei faapea, sole lau susuga alii faipei. Sole. E vaai alii e leaga le 70 itula faigaluega. Usa matuai galo atoa le mea lea sa tupu mai le Ia, o nai vaega na e tomanatu ane i ai, e le gata foi i le aufaigaluega a le Malo, a o tatou uma i faigaluega. Ekalesia. Faatalofa atu ai i le alafai mai lenei taeao fou o Matagaluega Tumaoti, faatalofa atu. Ia, mai ai Faauluuluga seia oo i le aufaigaluega, le gata foi lea o le aufaipisinisi, aufai faleoloa tetele, ia le gata foi lea, ia, o tatou ia e fai o tatou faleoloa i nuu i tua, le gata i nei i Upolu, ia faapea foi ia le motu tele i Salafai, ia, o lau maketi lea i autafa Tafatafaala, ia, o si au fili maketi lea e faasalalau i luga o le Facebook. Nai vaega uma na, e pei e mama le vaai, ia, a o nai vaega na e tua atu i ai le atunuu. Ia te outou, ia, o le auvaega lea i nei i le maketi i Apia nei, ia ma fili maketi eseese, ia ma lau faleoloa lea i ai. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia pe a faapea o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia, faatalofa le au tautua, ia o lo latou faia le faiva o le fatuaiga tausi. Ia, o le tautuaina o nai o tatou aiga. Ia, le gata la le tapenaina o taumafa ma tausami mo nai o tatou matua matutua, ia o le aiga atoa. O le agai foi i uta i le maumaga, o le agai i tai i le sami. Ia, malo faafetai i la outou tautua faifaipea i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Tavita, ou te lagona o le faafetai faapitoa pau ia taua ananafi. Faapea na ua e sauni i le aso lona lua lenei o le suega ulufale i Malua. Ia. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai mai lenei taeao. Toe faitau tasi lava nai mea na e faauma lelei ai ia le suega i lenei aso. A le iloa po o le mea pito sili lena ona pipii i lou mafaufau lea o le a e toe faitau. Ae e te alu atu foi, tele o mea faapena, e te alu atu e sau sao ai lava le, tama foi e toe faitau lava i ai. Foi, a o lena foi a faapea lea ua agai i le Malua, ia, Ia, ma agai mai foi ma toe faitau laitiiti, faitau atu lava i le taavale e oo i o, ia, malolo laitiiti, ia faatoatoa lelei lou mafaufau, ia, faamaea lelei le aso mulimuli o le suega o le fale. E le faigofie, tapuaiga nai matua, o nai aiga, le gata i lea o le faafeagaiga ma le faletua, o le ekalesia, tapuaia ia faiva ae aua le popole, e le tuuaunoaina. E pei lava ona ma talanoa i le amataga, o le taimi lava le mea taua. A faapea a lau faitau o le taimi lea, ia, ou te lagona foi e ono lilifa mai lava le faasinoga ma le valaauga. Ae faamanuia le Atua i le tapenaga i lenei taeao, faaumaga o le suega o le fale, e le gata foi i lea, e faatalofa atu i le susuga i le Alii Pule ma le faletua, Sui Pule ma le faletua, ia faapea foi le aiga faiaoga ma faletua, ia le gata i lea, ia o le vasega o le nofo a suega, aoao ma faletua, faatalofa i le Kolisi Faafaifeau i Malua, faatinoga o le latou suega o le fale o lo o i ai. Tau ia ina aumai le agaga o le Atua i lenei taeao, faatinoga o vaega uma. Faatalofa i le susuga i le faifeau faaiaoga fomai lea o Fatilua Fatilua ma lona faletua, o maua mai le tatou faasalalauga. Ia, faatalofa atu. Malo le ala i lenei taeao. E sau ma taavale ane ma vaalotu ua galo ia te au o tumu ifo ai ina i le moto o le susuga i le faafeagaiga i Toamua, susuga ia Aletise Suluvale, ia o la e tapena nai susuga foi e o lo o la ua taumafai tonu mo le kolisi. Vaai atu o la e inu mai le latou ti. O atu ia vaalotu. Ia, o lea e talanoa taitai i le mea foi na oo i ai, a. Ia po o le a le manaia o le ti. Kua le magosa se fia. Pei lava la e ie, la e ofu le ie kalakala ma nofo i le lefulefu. Seiloga, ui o nei o le feagaiga fou ma le... Ui o le feagaiga fou, a, pei lava o le feagaiga fou nei. O ananafi le feagaiga tuai ma le English, ia, ia, ma le gagana faa-Peretania, o nei la le... Ia pei ona fai atu Pule, ia, manuia ia faiva o le a feagai ai lenei aso. Mea faifaimalie, faamoemoe lava i le agaga o le Alii e fesoasoani mai. Ia leai lava se isi atoatoa i lenei mea. Manuia foi le tapuaiga a le aufaigaluega, nai Ekalesia, ia, nai matua, nai aiga, po o fea lava o maua mai ai le tapuaiga. Ia, manuia le tapuaiga a le faiva ia le tama fanau a le Ekalesia, ia, aua foi se ai o le tapuaiga. Ia e le gata la i